Mikið eldur og reykjur kom upp þegar meira en hundrað bílhæf brunnu á gámasvæði Terra á Akranessi í dag. Sótsvöst reykjarsúlan blasti við frá höfuborgarsvæðinu. Flest bendir til að guðlögur Þór, Þór Þórðarsson bjóði sig fram gegn Bjarnabenedikt sinni til formensku í sjálfstæðisfloknum. Bjarni segir tímapunktin enginilegan og guðlögi hafi ekki gengið vel í sínu kjörtami. Líferisjóðir mega ekki gefa afslátt af egnum sjóðfélaga og þar með ekki af egnum í búðalánasjóði. Þetta segir framkvæmtastjóri landsamtakar Líferisjóða. Yfirlýsing fjármálar á þeirra hafið þegar komið neyður á sumum sjóðfélagum. Framkvæmtastjóri saminniði þjóðana segir útöðum mannkinn verði umhverfismál ekki sett í algjöran forgang en vantar mikið upp á lofnslagsmarknirna og veist samkvæmt nýri í skíslum. Bókabílnum verður lagt fyrir fullt og allt um áramótinn eftir meirinn að hálfa alda á rúndinum, mjög hefur dreyið úr aðsókninni og útlánum fækka úr þúsund bókum á dag í þúsund bækur á mánuði. Komiðin sæl, mikill eldur kom upp á gámasaði Terra á Akranissi þegar kviknaði á annað hundrað bílhægjum. Slagvistjóri sigir engan hafa verið í hættu en verið sé að meta hversu mikill mengun hlausta brunanum. Reykurinn sást vel frá höfuborgarsvæðinu. Verkstjóri hjá Terra segir eldin hafa kvirknað þegar verið var að brytja niður bílsræði á svæðinu. Bensín hafi verið í einum kúnum og frá því hafi hlöpið neisti sem varðað stóru báli. Fljótlega hafi allir bílanir verið alelda. Allt tiltækt slökvilið á svæðinu var kallað á vettvang og þurfti að leita til slökviliðs borgarbyggðar til að fá nægt vatn. Þegar við komum á svæði þá var bara mjög mikill eldur og, og, og margir bílar sem að hérna hafðu lengt í, í eldinum Þannig að þetta er svona, já, eins mikið viðbónu aður og þetta er svona hægsta viðbónu aðstegið hjá okkur, já. Var einhvern tímann einhvernum hægtabúin, var að sprengja hægta til dæmis? Nei, það í uppáði voru að sprenga húðar í stýrin og bílunum en svona þegar það var gengið yfir að það var hægtar mjög lítill. Jens segir að það megi þakka því að hrægin hafðu verið strípuð ólju, batterjum, dekkjum og fleiru svo eldsmatur hafi að mestu verið málmur og innrettingar. Dökkan reikmökin sem lagði frá brunanum mátu auðveldlega sjá frá höfuborgarsvæðinu. Láreglun á Vesturlandi ráðlagði íbúum á Akranesi og í nærleikjandi sveitum að loka glukum á meðan eldur lokaði. Jens segist ekki geta sagt til um hver skadalegur reikurinn var fólki í grænt við svæðið. Það er það sem við erum að skoða núna, viðskilurinn er náttúrulega bara upp á það besta sko, reikunni stegu bengtu og, og reikunni minnst hanga svolítið lengi og, og við erum bara í sambandi við helbursettur þetta svæðinu og erum bara að skoða það og, og lörglu. Jann segir slökkvistarfið hafa gengið vel og þakkar það góðum aðstæðum. Formaður sjálfstæðisblokkri sigir einkennilegt að skiptum fórist í floknum á þessum tímapunkti líkt á Guðlaur Þór Þórðarsson stefni að enginn eigi þó neitt í stjórnmálum og hann sækist eftir áframhaldandi formensku. Mikið titringur er í uppsyklingu í aðdraðanda landsvundar sjálfstæðisfloksi sem aðra helgi eftir að Guðlaugur Þór, Þór Þórðarsson lísti yfir að stöðnísfólk hans hefði nú um nokkra hríð skorað á hann að bjóða sig fram til formans gegn Bjarnabenedikt sinni. Guðlaugur Þór segir að ef það verið niðurstöð sín að sína bjóða sig fram muni Bjarni ekki frétta það í fjálmiðlum. Það er mjög margir skorað á mig að gera það og það hefur verið í nokkuð tíma en, en Rönni tótnin er allir sá sami að fólk hefur áhyggjur af stöðu flokksins, eðlumálsinsamkvæmt og uh, sætti sér ekki frekar en, en ég við þá stöðu sem við erum í. Bjarni segir langt í frá sjálfsagt að sýtjandi formaður fái ávalt endur nýjað umboða á landsundi. Þetta er einkennilegu tímapunktu til þess að fara að skiptum í fórustunni en hafandi sagt það að þá áengi neitt korki stjórnmálum nýjað í sjálfstæðisflokknum almennt uh, það þarf að fá endur nýjað umboða það er kannski það sem ég held líka hafi verið styrkur flokksins að það eru þessi það eru þessi kraftur sem að leysist úr læðingi á landsöndum, stærstu stjórnmála samkómu landsins Guðlaur Þór hefur ítrekkað sagt að slæm staða flokksins í ástæða þess að nú sé skorað á hann Mér finnst það mjög gott og það kemur óvart ef að flokksfólk hefði ekki áhyggjur á stöðinni því að staðrændin staðrændin liggja fyrir og við getum ekki sætt okkur við að vera í þessari stöðu. Og Guðlur eru þetta sjálfur ótviti mikilvægur kjörðdæmi sem ekki hefur gengið vel í uh, og ég held að ef við ætlum að hýfa upp fylgi flokksins á landsvísu þá þurfum við öll að leggjast á eitt og snúa bökum saman og ekki láta sem svo að uh, þetta minn á endanum hanga á einstaklingum. Það þarf að virka allatilegs Mót frambóð Guðlús þóst hefur engin áhrif á áform Bjarn um að maður sækjast eftir endurkjöri. Mikil umræði er mögulegan ráð þeirra kapal, Bjarn er blæs á það. Jón Gunnarsson þurfi að einbeta sér að sínu ráðinniðti þar til Guðrún Hafstensdóttir komið inn í ríkistjórn. Það hafi ekkert breyst. En ef að Guðrún Hafstensdóttir fyrsti þingmaður í söðu kerstamir kemur inn í ríkistjórn að átján mánuðum eftir að stjórnarsamstarfið hó hóst, Þau sem tekið hafa út sérregnarspartna eftir að fjármanar á það kynntir slæma stöðu íbúðalánasjóðs í síðustu viku hafði fengið að lægður í upphaf greita út en þau hefðu fengið áður. Framkvæmstjóri landsamtaka Líferisjóða segir tröst sjóðana til að ríkisins að var skattast verulega. Greiðsluþrótt blasir við íbúðalánasjóði eða íjellsjóði ef ríkisjóður leggur honum ekki til meira fjö. Sjóðurinn tapar 1,5 miljardi á mán Eitt kostur er að ríkir einan á samkómulagi við skuldabrifa eigandur um uppgjur skuldasjósins. Þeir eru meðal annars líferisjóður landsins sem eiga 643 miljardar í skuldabrifum í allsjóðs. Ríkið hefur skipað milliköngumann til að ræða við líferisjóðunum samkómulag og þegar hafa nokkri fundir verið bóðaðir. Hvað finnst þetta í rauninni bara afleitt að leggja þetta til? Þeim mun ekki uh, gefa eftir krónu eða hvað? Þeim verða bara ekki heimilt. Þeirra hlutverk er að, að gæta að ygnum og réttindu sinna sjóðla. Þeir, þeir geta ekki samið af sér eða gefið eitthvað afslótt. Þa, þa, þeir, þeir hafa bara ekki laga heimildi til þess. Og markaðurinn hefur brúðist við því að verðið hefur lækast eir þórei. Er þetta þegar farið að koma niður á lífærið þegar? Já, e, það gerir það. Sérstaklega þeir sem er að taka út úr sérregn að það er verið að greiða náttúrulega út ygnin okkur en tíma og og það er þetta að mjöta á markasverði og þegar markasverði lækkar þá ferðu að sjálfsögðu læri lífrið. Hún segir ríkið ætla að það er að breyta leikreglónum eftir á og fara einni gildandi samninga. Samninga byggja eðla á trösti og þannig hefur tröstið verulega skattast. Það er að ljóst. Lífurisjóðunum þóttu skuldabrefin góður kostur enda með ríkis ábyrð og í skilmálum segir að gæltrótalauin takja ekki til íbú ekkert mála að setja lögu og, og setja íbóðlan á sjóð ríkistofnun í, í eitthvað slita meðferð Jæðarbúa egar langt í land meðan á markmiðin Parísarsankomi lagsins að halda hækkun hitast ykkur verundir tveimur gráðum í lok aldarinnar Þetta kemur fram í skýrslega umhverjastofnunarsamenniði þjóðana sem kom út í dag. Verði ekki grepið til umfangsmikilla kerfisbreytinga í samfélögum heimsins til að minka losun gróðuhúsaloftegunda, blasir hamfarið við að óbreytu stefnir í 2,8 gráðu hækkun í lokaldarinnar draga þar úr losun á heimsvísu um alltaf 45% eigið að ná settum markmiðum. Já, Haldur Þörkiðsson um formið lastas að lastast að spilkominninga til okkur í myndirið. Þessu eru ríki heims þá eru þau langt frá áhætlanum og hverja geta þá afliðaðingarna verið? Sko, þessar hörmungar eru þegar komna fram og uh, á þessu ári hafa gengið yfir hörmungar sem uh, eru raunvalega manna völdum. Mm. Sterkast að dæmið er Pakistans og, og ekki síðu nær okkur, Flóriða og, uh, og þetta, er, uh, þetta er tegar að koma fram, þannig að þetta er ekki bara spurningum í framtíðina, en þess, uh, þessi liki árangu sem er að nást, mm. leiði til þess að það er alltaf þrengur og þrengur tími, það er miklu minni tími eftir og þess vegna er eina að færa leiðin úr því sem komið er, er að fara í mjög hraðar umfangsmiklar grundaallar breytingar, að mm -hmm. maður ætti að kalla þetta stökkbreytingu á grundaallar kerfum og það þarf að færa til mjög mikið fjármagn. Mm. Þetta er, svo, uh, þetta er stórar upphæðir en þegar litið er átt að það, það verða innan við 2% af heilda fjármagninu mm. þannig að uh, þetta virðist fyrir að uh, svona eitthvað sem það þarf að uh, er gerlegt. Mm. Selabankar skipta miklu máli og, og, og það þarf að endur hugsa fjármálakerfið þannig að það snýst mjög mikið um það mm. og miklu meira samstarf ríkja um lausnir. En nú styrtist í lofslagsraðastöfnu saminnið hann að COP27. Uh, ja, er líklegt að þar verði vatna skil? Þessi fundur er, það er engar stóra rákvaraðin sem liggja fyrir mm. þessum fundi og, og þess vegna munn þessi fundur beinas miklu meira að því að frangkvæma samningin. Það er uh, laug aðri útfæslu parisælssamning sem mm styrst -hmm. í Glasgow að síðast árið. Síðan verða leiðtogar, þjóðaleiðtogar hann að fyrstu tvo dagana og það skiptir mjög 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 máli hvaða skila bóð þeir senda. Það er til dæmis lítið sérstaklega til þess hvernig kína mun, mun beita sér. Það er lítið heilt frá þeim og En síðan er svona undiralda, mjög sterk undiralda í tengist þessum hörmungum sem við vonum að tala um aðan. Og eitt af því sem að stórum álanum á þessu fundi, hvernig er þetta að koma á mm. mótsu þær þjóðir sem eru er að verða fyrir skafa? Nú Frankværtistur í saminnið þegar hann tjáði sig um þessa skýslu áður hún að koma út, við skulum heyra hvað hann sagði. Climate change remains a central priority in everything we do and climate change must be a central priority for all governments, All companies, all cities, the civil society, everywhere. If we are not able to reverse the present trend that is leading to a catastrophe in the world, we will be doomed. And so, this must be for all of us an absolute priority. Já, gúð, þegar þið segðu þarna lofslagsmálum bara verða að vera í forgangin, það er margt sem beinir þessu annað, til dæmi stríði úr greinu. Hvaða áhrif getur það haft á þróun mála? til skamstíma að þá getur það neikvæð áhrif og við höfum séð að þegar aukningu í notkun og kólum og olíu og, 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 og gasi, en uh, uh, þessi umskipti sem við volum að tala um aðeins, þau geta röfulega að gengi hraðar í framhald af þessari krísu uh -huh. og allþjóð uh, orkumálastofnuninn sem sendir frá sér hverju ári að orku spá, er núna sem kom fram í vikunni, uh -huh. uh, er að spá því að, að þetta muni röfulega að hraða þessum umskiptum. Uh -huh. Því það er einhvern veginn þannig að það þarf krísu til þess að breyta stöðinni og smetlinni inn í annað ástand. Og nú það er besta. Haldur Þaukisson, takk kærlega fyrir að koma að hinga á það og útskýra þetta fyrir okkur. Um, við snúum okkur þá að alltaf eru. Afar mjókt er á munum milli fórsættarframbyðandi í Brasilíu, sanghaut kannunum. Brasilíum að er búsetur á Íslandi, segir samfélagi sundrað allt frá síðustu kostningum. Jair Bolsonaro fórseti fjekk 43,2% atkvæða í fyrri umferði byrjun mánadar en mótframbjóðandin Lula da Silva fjekk 48,4%. Síðari umferðin verður á sunnudag. Flesta skoðanakannanir er á sama veg að sögnu Lúcián og Dúdra. Yfirleitt munar fjórum til fimm prósentum Lula í vil. Alltaf kannanir við fyrri umferðu bendu til þess að hann myndi vinna líklast þá. Og það hefur ekki raungert. Þannig að spurning hvernig það kannanir stendast núna. Fjóðerni sinnaði frjálsökjumadurinn Jair Bolsón Aaró hefur gengt embætti fórsetta síðan 2019. Brasil er síðan í tónum! Brasil er síðan í tónum! Hann þótti ekki taka COVID-faraldurinn alvarlega og í Brasilíu létust 680.000 mannsúsjúdónum. Við þáttum að frjóða þáttum frjóðum. Chega de frescura, de mimimi. Má fika chorando até quando? 216 miljónir búa í Brasilíu og þar hafa talningavélar verið nýttar árum saman í kostningum. Margir hafa líst áhegjum af því að Bolsonaro eigi eftir að draga lögmætti kostningana í Eva ef hann tapar. Hann hefur ítrekað lísti yfir að hann telliða sig auðvelt að nýta kervi til að svindla. Lúlada Silva er sósélisti. Hann var fórseti frá 2003 til 2010 en fikk dóm fyrir spillingu árið 2017 sem var síðar ógiltur. Hann greip til efnaðsagjaða í valda tíðsimni sem komu miljónum manna úr fátökt. Þetta er þannig að það signifika að hlutaða demokrasi kontra barbari. Luciano segir samfélagið hafa verið sundrað síðan í síðustu kostningum og að flokkar á miðjunni fái sáralítið fylgi. Og er, uh, allt bendist í þess að það verður svona eftir þessa kostninga líka áframhaldandi svona sundrugðið í samfélaginu. Helstum álefnin í aðdraðanda kostninga eru spilling, efnahagurinn og atvinnuleysi sem er mikill. Fólk er með einhverja bætur vegna þessara aðstæðina sem bólsonar og koma á lagina í svona aðdraðanda kostninga svo að það er líkt af hérna, kostningatryggstatna en þetta er ekki að tryggja honum að því virðist endurkjöri í þetta skipti. Utæriksráþara segir það skildi okkar að sína samstöðun átta rödd Íslands til að tala máli almenningsi í Írana á alltíða vettfangi. Ráþara segir það hafinn sér umræðum að stopna rannsóknar nefnda vegum saminniði þjóðana sem ætlaði er að leggja grunnað viðurlugum gegn stjórnvöldum í Írana. 13 þingmenn úr öllum stjórnmálaflokkum og allþingi að með floknum undanskildum lístuði stuðningi við íranskar konur sem eiga þóla hardræði af stjórnvöldum. Þorbjörg Seriður Gunnlóksdóttir var málsæmiðandi. Mér fyrir skipta máli að hér á allþingi heyrist að hátt og snjált að við höfum fylst með því sem er að gerast, að við heyrum og að við sjáum og að við stöndum með almenningi í Írand. Ópenbær fordæming íslenska stjórnvalda skiptir máli og fordæmingin á að haldast í hendur við aðgerðir eins og fristingu egna og ferðabann til Evrópu eins og Evrópu sambandi hefur mælt fyrir raun. Ég verða að segja eins og háturstur þingmaður bæðið sem ung kona og sem manneskja að þá er maður sjálfsögðu bæðið dabur og reyður yfir ofsafengina allögu íráska stjórnvalda gegn friðsömmum mótmálendum. Og að samaskapi er hugri ekki þeirra hvenna sem láta ekki bugast til að standa keikar fram með fyrir kúrum sínum okkur öllum innblóstur. Það er skilta okkar að sína íraunskum konum að öðrum borgarum landsið samstöðu og nota þá rött sem Ísland hefur til að sína þeim stuðning og tala máli þeirra á alfegavetvangi. Mansa Amini, sem var á kúrtískum uppröðuna, mátt ekki eins og heita nafninu sínu, Gina Amini, að þjóðum klættist ekki rétt. Hér á þingi hefur ég með þess að vera skakrindur fyrir að klæða sig í rétt, ekki vera í jakka og í ræðistól. Með þess að hér erum við með brot að þeirri því stjórnlindi sem að klærka stjórnin í Íran í reyður. En hún framfylgir sinni sannfæringu með því að myrða fólk. Kennari og lauruglumadur á Dalvík hófin í verið innflutning á lífrænum ávöxtum frá Andalusíum. Annar þeirra er frá Spáni og vilti leifa vinum sínum að smakka ávöxti frá heimalandi sínum. Árið síðarflítið er innháttið þrjú tonnaf ávöxtum á mánuði fyrir íbúa á norðurlandi eistra. Borga López Laguna flutti til Dalvíkur 2019 til að spila fótbolda. Húnum bőst svo kennara starf og ákvað að setja stað. Borga komst fljótlega að því að ávaksta úrvalið hér á landi jafnaðist ekki ávið þar sem hann nátti að vennjast í heimalandinu. Ég, ég hef vennjast að borða all áviðstýr sem er í ástíðun og þegar ég kom til Ísland, ég var smá að smá mm að hýsa -hmm. að áviðstýr var ekki eins og spánið. Við ætlum að flytja hinn fyrir okkur og hann vildi í rauninni lefa mér að smakka hvernig áviðstýr ættu Það verður bara það sko. Við bara já, ekkert mál, við græðum þetta, við, við byrjum að flytja inn, hérna águstið fyrir okkur. Það er ekki hægt sko, það, þá er þetta allt og dýrt. Þannig að þá hugsaum við bara, og við bara flytjum við inn fyrir allan bæinn. En hvað ef að fólk á sykluverið ángarið eða akkurirrið eða bara þetta vatn upp á sig og hingaður við komnið sko. Félagarnir segja viðtökurnar hafa verið betri en þeir tórðu að vona og hafa fengið liðsauka fr En það er það óneittanlega óvenjulegt að geta fengið heimadýrum á Dalvík, þrjártegundir af mango, grænarmandarinnur og hvítgránateppli sem voru týnd af trénu í Andalúsi um tíu dögum fyrr. Ég myndi að segja eins og, eins og áður þegar þið komið þín í, í gegnuhurðina þess að ég bara sjá þér, vel komið inn í spánur. Núna er mér líður eins og ég er heima að borða bara gegn áverðir og, og gefa allir færi fyrir, fyrir borða þessi ástíð sem að, þið er búin að smaka og f Mjög ánöðu með þessi verkefni og eins og sæði, ég reyna bara að smýta ekki leiði. Bókabílinn hættir um áramótin til að bregðast í hári niðurskurðakröfu og borgarbókasafninu vegna slæmrar fjárhustuðu borgarinnar. Aðsokni bílinn hefur mingat verulega og starfsmönu fækka úr fjórum í einn. Við könnumst flestu bókabílinn enda hefur hann verið á ferðinni í meira en halva öllt. En nú fyrir bráðum að koma að leiðarlokum hjá honum þar sem að bílunum verið lagt í síðastasvinn í lok þessa árs. Það sem að í rauninni tryggarar það að við, við tökum þessa ákvörðun er, er um, niðurskurður sem heitir hagaræng í dag. Fyrir utan það hýrta endur nýjan. Það kvartar 100 miljónir og, og ég held að ferið peningalengi nú ekki alveg á lausu heldur. Bókabílinn byrjaði að ganga árið 1969 og naut svo mikill að vinsalda að á tímabíli voru vagnarnir tveir og starfsmennir fjórir. En það er af sem áður var þegar fólk beiði í röðum eftir að komast aði í bókabílnum. Uh, á tíara ammælinu þá var tekið saman hvað þau hljóms lánaft út úr báðum bílunum uh, og það voru yfir 2,4 miljónir, þessar þúsund útlánum á dag. Núna náðu ekki þúsund útlánum á mánuðið. Minni aðsókn er meðal annars rakinn til aukins frambóðs á aftreyingu en útlán dróðust til dæmis verulega saman með tilkominn minnbandstækja á nýjunda áratöknum. Hver er nota helst bókabilin í dag? Já það eru helst bötn og, og eldra fólk. Einar hvað eru svona vinsælustu bækurnar hérna? Það er sér ekki bara hérna eins og guðurum frá lundi, hérna, dalalíf og svona, já eldra fólki og enni í kolgan hérna heimaður best það er mjög vinsvælt hjá hverju með það vinsvælt? svona eldra fólkinu já, krakkarnir svona tíur er ekki dendilagi mikið heimaður best mjög lítið Jájá Báldun, hvað ætlum þið að bjóða upp á í karslausunni í kvöld? Já, við ætlum að skoða tölur um einelti í skólulandsin sem er raunar upp úr skólapúlsunum en það er sína mikla aukninga á einelti í síðustu ár. Útlitið er sem sagt ekki bjart ef sama þróun heldur áfram. Við ætlum að halda áfram umfjöldan okkar um kæfisvefn og skoða sveppfélar sem að hjálpa fólki við öndun. Við ætlum að líka kynast fólkinu bak við sjónaser Takk fyrir það, Baldin, og við hlum að gá til veðus, hægveðri og við að skýja því kvöldu í, kvöld í nóttin um bjartir í norðaustanlands, verslega átt því til 8 á morgun, létt skýðað um landið austanvert, að skýja með köplum vestan til og smá skúrir á stöku stað. Heiti verður 1 til 8 steg yfir daginn. Það er Rapp Guðmundsson, veðufræðingur, sem finn nánar yfir veðriðalokkum íþróttum, sem þorkillgunnar Sigur Björnsson sérum í kvöld. Línur eru farnar að skýrast á höfnsmestramóðinni Fischer-Slempirskák. Röðlakeppninni líkur í kvöld. Sarabjörg Gunnarslóttir var í eldlinni í mestaradelt Európi í fótbólta í dag. Landslið Íslands í hesta íþróttum fyrir komandi mót var kynnt með Pompoprakt í dag. Þetta og fleira í Íþróttum hér eftir frettir. Og við ætlum að reyða upp helstu aðtrið þessa frettatíma áður við hverjafingur. Mekill eldur og reykjur kom upp þegar meira en hundra bílhræbrunnu á gámarsvæði Terra og Akraness í dag. Sótsvöst reykjarsúlan blasti við, við frá höfuborgarsvæðinu. Flest bendir til að Guðlugur Þór Þórðarsson Þór Þór bjóði sig fram gegn Bjarna Benedektsinni til formunnsku í sjálfstæði floknum. Bjarni segir tímapunktin enginilegan og Guðlugi hafi ekki gengið vel í sínu kjörtami. Lífeyri sjóðir mega ekki gefa afslátt af egnum sjóðfélag og þar með ekki af egnum í búðalánasjóði. Þetta segir framkvæmtastöru í landsamtaka Lífeyri sjóða. Yfirlýsing fjármálar á þeirra hafið þegar komið niður á sömum sjóðfélagum. Framkvæmtastöru í saminniði þjóðana segir útöðu mannkin verði umhverfismál ekki sett í algjöran forgang. En vantar mikið upp á að loftslagsmakmið náist sangkvæmt inn í skísla. Það var þessum 30 tíma að ljúka og það er komið að íþráttum veðri og svo karslösi. Næstu frettir er í útvarpar sjómarbyrg hlukan 10 í kvöld og nýjastu frettir má alltaf finna einar úr.is. En við ætlum að setja gott að sinni. Verðið sæl!